Urimo mushake muvyemere mumugezeho. Ubu naho worekura aka gapisitora, sinokwemerera ko umurasa ngo ruvemwo. Uko nukuri, ntabwo ari umuntu ari kubavugisha, ni Uwiteka Imana avuye ku ntebe yiwe mu ijuru. Nabarungikiye umwana wanje Yesu Kristo ngo aje kwigisha ubutumwa kugira ngo mumenye ndi mu ijuru ko ari jewe nitwa Ndiho, kandi Uwiteka Imana nzokwama ndiho. Nuko ari je naremye isi n'ijuru, nkarema ibiti, ivyikurura, ivyirukanka, ivyo n'ibikoko na ziriya ntari mwacafye hariya. Nije nabiremye ivy'Uwiteka Imana. Kandi naremye amabuye, inzuzi, ndema imisozi, ndema ibiyaya. Iki gihugu c'u Burundi nico natanguye kurema ubwa mbere c'Uwiteka Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko nukuri kwa Yesu umwana wanje Yesu Kristo w'ikinege nabarungikiye ngo aze kubigisha ubutumwa, aze abangezeko, ariko mwaramurekuriye mu mabisha y'ababisha babi, muraheza Yuda aramugambanira, kuko yari umwigishwa nawe yari yatowe mu muhanda. Aravuga ngo ngendanira umwana wanje, yabwiye Yuda ngo ngendanira, aramugendanira. Ariko bageze ku musozi, bamaze kugera ku musozi, nuko Yesu arababwiye ngo nimwicare hariya mwe murasenga, kandi nimuhave muja mu mosha mabi, nanje ngiye hano hirya kuba ndasengeraho. Ndaheza jewe Yesu ni ndafata umwitako nishira mu mutwe, ndaheza ndapfukama, nambaza ndiho Uwiteka Imana yanjye yandemye yambyaye intekeje inda ya Mwuka Wera kuri Mariya, yewe Yesu Kristo. Rero nuko mwari mwamfashe neza, igikorwa data yantumye ntabwo mwigeze mucyumva ko ndakibabwira ngo ndagiheze, oya. Mugabo abafise inda zabo basize hejuru baciye bazana amafeza n'amazahabu, baha Yuda arayatora. Ahasigaye Yuda baravugavugana ngo rero ngo wewe twe ntitwomumenya. Bahejeje kumuha amafaranga ngo kugira muze kumumenya, ngo ndagenda ndamukore mu ntoke, ngo ndaca ndamugwa mu nda, ngo nimara kugwa mu nda muraca mumenya yuko ari uwo nyene muce. Gatumba, mu Gatumba ku isoko. Ari mu Gatumba ku isoko kweli. Mufashe kubera umuriro ni mwinshi. Inzu ziri iruhande y'isoko ya Gatumba nizo ziriko zirasha kweli nkuko mubibona. Udufasha ababijejwe bakaturungikira kizimyamwoto kweli, ibintu bitaraba vyinshi cane nkuko mubibona. Ni mu Gatumba ku isoko. Gatumba ku isoko kweli. Dufashe, mudufashe kizimyamwoto, mudufashe kizimyamwoto, kizimyamwoto, kizimyamwoto. Umuriro ni mwinshi cyane, dufashe kizimyamwoto kabisa. Dufashe kizimyamwoto amasanganya ataraba menshi cyane. Dufashe, mudufashe.